Tha dà rud ann, mar a tha Ceòlas a-nis, tha Ceòlas an sgoil shamhraidh, 's tha cuideachd Ceòlas a' dèanamh prògraman de rudan a tha a' tachairt tron bhliadhna agus ag obrachadh còmhla ri buidhnean eile. Ach tha mi cinnteach gur e rud as eòlaiche daoine gur e an sgoil shamhraidh, agus 's e sin rud a thèid a chur air adhart fad na seachdain, anns an Iuchar, an dèidh dha na sgoiltean dùnadh, 's tha e air a stèidheachadh ann an Sgoil Dhalabraig. Agus 's e àite fìor mhath a tha sin a thaobh 's tha e faisg air rudan eile mar a tha taigh-òsta, oifis a' phuist, na bùithean, 's an eaglais, a h-uile goireas a dh'fheumadh duine. 'S cuideachd tha ann an teis-meadhan coimhearsnachd far a bheil Gàidhlig gu math làidir agus far a bheil daoine ag iarraidh a bhith mar phàirt de rud mar sin a chur air adhart. Bha tron t-seachdain, tha an t-àite gu math trang, gu h-àraid ceann a deas Uibhist, agus bidh sinn a' deisealachadh fad na seachdain a dhà roimhe sin. Bidh sinn, aithnichidh tu gu bheil Ceòlas do bhith ann, bidh iad a' cur suas flagaichean, bidh iad a' cur suas postairean is sanasan gu leòr. Bidh na bùithean a' ceannach a-staigh iomadach rud airson gu bheil ceudan dhaoine a' tighinn a-staigh an t-seachdain sin. Bidh mu 150 no suas gu 200 aig Ceòlas fhèin. Ach tha sinn a-nis a' faireachdainn gu bheil ceudan eile a' tighinn a-staigh dhan choimhearsnachd aig an aon àm. Tha Ceòlas a' cur air adhart na sgoile, tha sin ga ruith ann an Sgoil Dhalabraig, cuideachd a' cleachdadh na tallaichean, talla Naomh Peadar, talla na coimhearsnachd, tallaichean beaga eile a tha timcheall cuideachd airson clasaichean a chur air adhart. Ach 's e rud as motha a dh'fhairich anns a' choimhearsnachd, 's e rud a tha a' dol aon oidhche, tha mi cinnteach. Tha prògram de cèilidhean is dannsaichean is tachartasan de gach seòrsa air a chur air adhart fad a' chinn a deas, a-rithist eadar Èirisgeigh, Cill Donnain, dh'fhaodte sìos gu Bòrnais, far a bheil iarrtas ann, 's far a bheil sinn a' faicinn gu bheil comas rud a dhèanamh, tha sinn a' cur air adhart rudan far a bheil na daoine a tha a' tighinn a-staigh a' faicinn gu math dè tha a' choimhearsnachd againn coltach. Agus tha sinn cho fad 's a ghabhas a' cur rudan air adhart anns a' Ghàidhlig. Agus a' tarraing a-staigh daoine aig a bheil eòlas, gu h-àraid aig a bheil meas agus a tha a' cur luach air an seòrsa coimhearsnachd a th' ann an Uibhist. 'S e sin na daoine a tha sinn a' tarraing a-staigh ann a bhith a' cur air adhart Ceòlas. Mar as trice tha 's fhaisg air a bhith ag obrachadh còmhla ri Colaisde Bheinn na Faoghla, agus a' cur air dòigh prògram de dh'oideachadh, tuition ann an ceòl is seinn is a rèir dè an obair a tha iadsan a' dèanamh. Is cuideachd bidh sinn a' cur air adhart cèilidh no dhà. Is mar a bha an-uiridh, bha farpais againn airson port no dannsa no rudeigin ainmeachadh air, gun robh air a ceannach an fhearainn ann an Uibhist, is dh'obraich sin fìor mhath. Tha sinn cuideachd ag obrachadh còmhla ri buidhnean eile sa choimhearsnachd airson ionnsachadh is oideachadh ann an ceòl a chur air adhart leis an fheadhainn òga. 'S e pìos gu math cudromach de dh'obair Ceòlas a tha sin. Ach 's e obair bliadhna a th' ann, Ceòlas fhèin, an sgoil a chur air dòigh. Tha sanasachd 's trusadh luchd-teagaisg 's a' cur air dòigh àiteachan fuirich. Tha e dìreach a' dol air adhart o bhliadhna gu bliadhna. 'S ged tha e caran falaichte gu leòr dhen àm, tha obair ann daonnan. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil Ceòlas thairis air na 10 bliadhna a chaidh seachad air ìomhaigh a' chiùil 's na Gàidhlig 's nan ealain air fad a thogail don choimhearsnachd. Gu bheil sinne uile, gu bheil sinn dìreach a' fàs eòlach air gum bu chòir dhuinn a bhith a' dèanamh leasachadh agus gu bheil daonnan rudan againn ri ionnsachadh mar a tha ceòl cudromach agus mar a tha fealla-dhà is fèis cudromach cuideachd. Agus gu seachd àraid nuair a tha daoine à taobh eile an t-saoghail a' tighinn a-staigh, 's chì sinn cho math 's a tha iad gu bruidhinn na Gàidhlig, 's cho measail 's a tha iad air a bhith ag ionnsachadh na Gàidhlig. Tha mi a' faireachdainn gu bheil sinne ag ionnsachadh gum bu chòir dhuinn fhìn cus a bharrachd luach a chur air a' chànan againn fhìn 's a tha sinn 's dòcha a' dèanamh co-dhiù.